vefe deoc'h dont da gofes ganin unan eus an dervezhioù-mañ. Ah, ket, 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 ah, ket, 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 n'eus ket un dra muioc'h ebet da lavaret. Non, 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 n'eus ket un dra muioc'h ebet da lavaret. Nemet un amenaj meus tra me vije ezhomm da gouzout ma pije ar vadelezh da zisklêriañ din ar gudenn o petra. Lavarit, Yann. Non. Goulennit hag e vo respontet deoc'h. Ya. Setu isho ken oberenn ho peus lavaret Laeret eo bet ma marc'h diwarnon met n'eus forzh. Graet eo va soñj ganin. Ma Doue, ma Doue, hag a peus lavaret c'hwec'h pe seiz gwech neuze. Graet eo va soñj ganin. Ma Doue, ma Doue, te pass an tamm. Peseurt soñj oa savet anezhañ neuze? Peseurt soñj a oa graet ganin? Yann, n'eo ket diaes da gouzout, ha? Peogwir e oa kollet va marc'h. Graet e oa ganin ar soñj da werzhañ an hernachoù hag ar c'harr. Da werzhañ an hernachoù? Hag ar c'harr, ya. Oh, gant lonket hon eus a-dreuz. Oh. Arabat eo dezhañ kregiñ re buan. Amzer ho peus bremañ peogwir eo disammet ho koustiañs. Emañ 'vije gouezet aze e vijen ket bet amañ d'ar ospital. Me 'vije bet aet war Landi gant ar mare, hein. Ah, Meus aon ar paotr-mañ n'eo ket ne zaio ket war-eeun d'ar baradoz e fin e vuhez hein. Voilà, voilà. N'eo ket re stabil ma zorn. Setu e oa ur pezh-c'hoari bet skrivet gant Pêr-Jakez Elias hag a zo bet c'hoariet evidoc'h gant Christian Le Lisa Jezekel, Roger Picard, ha gant un tammig sikour digant Jeanne Picard. Bremañ marteze a-raok echuiñ marteze zo unan bennak en chefan ober ar ganaouenn. Lomig ha Christophe. Ar ganaouenn eo ar ganaouenn da echuiñ neuze kenavo.